kisah kami sini takut sanggup ekonomi nok wakil hai nobar hai hanya ini dia raga botol malia wakil lagi ini nok malia gamgai ini ke bisnis lagi sajak mangsi bini kayak mana agin sih bin nok hanya no kayak sini tiga sering ini bujung no wakil no ini andara orang sumber ini nok punggah bisa sajak hai lagi sini korniro sini tiga ini member wakil jotono yak banyak hai jotono sajak ini bini nok complete ke tangir lena yaitu tabuk temporary nok solid drop kai bini nok tangir lena kai log-logi na bini sorry bokisa hanya lagi sini bin treatment no solid ong oi boy guru chugia nai bini nok na sing help kai tai log-logi bini biti painen chubasu jot kisu chubasu amgono khai do ko kamin bung kai kisam kam boka agi rogo tuma samu bokai to agi bo pas bo soromoi bo nogo lajak bini nok ka buru nostong mani miani saloda ini ni oka wati yok lai khata wati drop rok lai khata tui rok blog bising sibe kata ke omni strang sino nok hanjang jak je to bo saisung bo sori bahimya samuro kun tangmaya ke singono agin sino saijo khaijo nor ka bahai sai manga bin nu khungo sugya wati kalai jakane sini je kisong kani local leader bora re commission ke sini phungo sini phungi bising na ang yang phung khai tin ni kisa belsa khairul tau kisung tau nu khana no sama tau ni bising na sing phungi bising na complete khair na hani haita nian sing bo problem ko mun ni sing jora sing chai chaita sik suba khana te bus ka mote suba nai nog bo tang re nai tai logi logi saijo bo khai dong se kisa rang kisa saijo khai dong jate poriborton banam logi ani je bukabai, saya ni je, kamu tak tahu sah, hanya saja kerja kerja.